Ya. Oke, kita akan mengupgrade RAM. Pertama, kita buka dulu skrup yang ada di sini dengan obeng 31 in 1. Mamput. Perhatikan dengan seksama, jangan sampai ada yang tidak dicabut obengnya, scroll bautnya nanti tidak bisa dibuka. Belum bisa meledak, hati ya. Pelan-pelan di sini dibuka, kita lihat soketnya. Nah, ini namanya hard disk. Nah, ini namanya RAM. Hard disknya udah terjelas Dan ya. ini wifi nyelannya. Nah, ini Hard disk baru, hard disk baru, RAM baru. ini RAM baru, Vigen 2 GB. Harganya tak jelas tadi. Harganya bertawar bertekak tadi itu tak selesai. Gimana bukan? Iya. Hati-hati di sini karena barang ini mudah meledak. Nah. Di sini kami agak kesulitan membukanya karena baru lihat yang namanya RAM. Kau susah. Woi. Patah kan? Oh, udah bilang 40. Ini apa susah sekali? Ya. Ini ada kansi. Dede. Oh iya. Kita lihat Di sini kan kali soketnya. mana lu? Penyapu. Penyapu hilang. Penyapu lo. Masa begini dia? Woi, Oh iya. kita bersihkan dulu. Debu-debu yang menempel biar tidak berjerawatan. Setelah itu kita pasang. Jangan sampai terbalik. Jangan terbalik, lihat ininya ya. Kalau terbalik dah lah, ganti baru laptopnya. Oh dari sana, dari sini dia. Mana pula dari sini? Enggak, dari atas lah tadi. Atas Pas kan? kunci dia. Dan kuatnya. Enggak, langsung kunci. Kalau udah masuk tuh langsung tekan ke bawah. Belum. Masukkan lagi. Ada bawah. Nah, enggak masuk kan? Hah. Masuk ke enggak nih? Pasti. Nah, baru tekan kali. Belum masuk tuh. Ini apa bengkok ini tuh? Ini memang. Hah? Memang. Enggak, belum masuk nih. Belum, masukkan lagi, masukkan ke dalam. Nah, ini kalau RAM-nya sudah masuk, dia akan berbunyi kepekek. Selesai. Bisa. Mantap kan? Ini mekanis sama labal. Sapu-sapu dulu. Kalau tidak, dia bisa ngedrop. Bila perlu dihidupkan dahulu. Nah, Oke, kita tutup kembali soketnya. Salah, balik di sini dulu. Oke, tekan pelan-pelan nah, sampai bunyi kletok. Nah, itu ya. itu tandanya sudah. Berarti hampir imsak. Itu buang dah. Aku udah bersihkan segelnya. Dengan sini udah tak ada. Pasang pelan-pelan. Kalau salah, akan meledak. Buka punya aku kalah nanti.
Nah, oke, selesai sampai di sini. Ini selesai dipasang. Saya Akbar. Saya Moko. Kami dari tadi. Oke, sampai jumpa.